Ташты паймандағы пеші қол алының шұтық жызы Михаил Бозыков 2009 жылды Кресен фермер Хонин түстен. Мұның алынды ол 17 жыл малды тоғынған. Аның сафхоз аял парғанды 9 шоқ алған. Бостың опытына түстені инектор тудырға шапсынған. Бүйінгі күнді аның прай 100 азыры пас. Ол санды салшытқан инек саны 40 азыры, дүк қойлары бар. Азына да хорадығыларына санынып, Михаил Бозыков 800 гектар жер алып алған. Анда ол тамақ салап алша. Ал шөбінің қолындағы жерлердің қозы аренда 300 гектар жер алып алырға сағынша. Мал тударын алғыдар ғатып, республикадағы алхони программасына сөбірінің қырыргы жаратқанар. Идей іпшезі, келіні, база шүрт әзі бірігіп, проект темініп, бүл аны арашылып алғанар. Анжы сұрам, анжық бергенер, 1800, миллион 800. Ну, миллион 600 где-то. Проект в рай 3 миллионов где. Позу стол, миллион 200 надо, 200 лаги устюрю. Ну, а ахсы, конечно, ахсы, но полонзы. Может, бон, ну, кювке барага, да, позу, но ханзе, ахсы, бара, анжага барса. Ханзе, кюз дозы, 200 лаги. Ал Хонин келедері қазына программасы 2019 жылдың сығары 2021 жылға тері тоғынар. Аны хостері Бозыковтарға грант ақшызы қонықты келедеріне көрсіп барған. Амды сертификат ақшызы қолға кірзі, бір трактор, от сапшан, унычан тергілерге шетініп алырға бүгінар. Малға азырыл темнергі техника пар, шешеткі женемес. Қазына болызып ешеткені фермені тұң шөпсіндірше. Болызы, ну, хайде, узы бір. Юрнсюс, конечно, трактор он да, или процент на антисперганер. Пресс вам 80%, царь мы за антисперганерах. Ну, полз лучше, а то, что, ну, сырынзым лучше. Бозыков тарсы бірізі жылдың мал санын үскіріп отырар. Программа хостері оларға фермады 9 орынарын азарға керектілер. Анзы тастық алдағы күстіншік басқада шұртық жыларға шақсы көздім болар.